Thandizo kuchokera ku chipatala cha Mulanje Mission tikulandireni mu programu inaso ya zaumoyo. Lero programu yathu yomwe tikhale tikumva zambiri zokhuza nkhani zakulera. Nkhani yakulera ndiyo pasa chidwi maka kwa amayi komanso asingwana ndi anyamata onse amene afika msinkhu obereka. Programu yathu tidziwa kuti kodi tikamanena kuti kulera ndi chani, ndi ndani amene akuyeneka kulera, kodi ni mitundu iti ya kulera imene tikuyeneka tidziwe, komanso kodi kulerayo tingakampeze kuti. Inetu dzina langa ndi Rachel Joshua, mulutsi wanu wa nthawi zonse mu programu imeneyi ya zaumoyo. Ndiye takhani pompo pamene ndikhale ndikucheza ndi Mike Magona kuchokera ku chipatala chimenechi cha Mulanje Mission. Nafotokozera muja kuti tikhati kucheza mu programu yathu inda Mike Magona kuchokera ku chipatala cha Mulanje Mission. Takulandirani mu programu yathu. Zikomo kwambiri. Dzina tachula kuti Mike Magona, komanso mwina muzitchule nokha udindo wanu. Dzina ndi lomwelo ndi Mike Magona. Udindo wanga ndine mmodzi mwa manesi kapena namwino ndi nzamba kuchokera ku Mulanje Mission. Mane ndafotokozera muja kuti programu yathu tikhati kukambirana nkhani zakulera, pa Chingerezi kumati family planning. Kodi tikamanena kuti kulera tikutanthauza chani? Tikamanena kuti kulera tikutanthauza kuti zinthu zimene mzimayi kapena munthu wamwamuna zimene angagwiritse ntchito kufuna kusapereka kapena kusatenga mimba imene sanakonzekere. Amenewa amakhala kuti afika usinkhu obereka kapena othekera kupereka mimba. Kugwiritsa ntchito njira zimene akufuna kuti apewe kupereka mimba kapena kutenga mimba. Ndi njira ziti zakulera kapena kulera ameneyo ali mitundu ingati? Kulera ameneyo alipo wa mitundu ndithu malinga ndi zokonda za wanthu. So tinamuyika m'magawo, pali kulera wa nthawi yayifupi, pali kulera wa nthawi yayitali, komanso pali kulera wamuyaya. So kulera wa nthawi yayifupi alipo wa mitundu ingapo. Pali uyu amene anzimayi amabayidwa akapita ku chipatala. Anzimayi amabayisa pakadutsa miyezi 3 ina iliyonse, alipo wa mitundu iwiri. Pali dzina wina timati dzina lake depo, anzimayi amabayidwa akapita ku chipatala. Pali wina dzina lake sayana. Kusiyana kwake nkokuti mzimayi sayanayu andikuthekera kuti akhoza kumakazibayira ku nyumba ngati wasankha kutero. Kapena ayi wakonda sayana yemweyo akufuna achipatala mbayi ndikuti ambayira ku chipatala kumweko. Pomwe depoyo mzimayi samakhala ndi chisankho choti atengere ku nyumbayi, amayeneka kuti amuthandize ndi achipatala. So kulera wina wa nthawi yayifupi ndi mapilisi. Mapilisi wanso alipo a mitundu iwiri. Mapilisi amene mzimayi akuyamwisa mwana sanafike miyezi 6. Alipo mapilisi amene mzimayi amayeneka kutenga timati amphamvu imodzi. So mzimayi akakhala kuti sakuyamwisa kapena mwana wakwana miyezi 6 mapita mtsogolo, mzimayi ngadafuna kulera mapilisi, aliponso mapilisi a mtundu wina timati amphamvu ziwiri. Chifukwa chani akusiyana? Chifukwa chake nchakuti mapilisi amphamvu ziwiriwa mzimayi adakhala kuti akutenga mwana sanakwane miyezi 6 andikuthekera kukhuza amene chiwere chimapangikira mthupi. So zimene zikhoza kupangisa kuti mwana anyentchere. Chifukwa chake timampasa amphamvu imodzi aja, chifukwa amene alibe kuthekera kukhuza chiwere imene chimachitikira. Komanso nthawi imene miyezi 6 yoyambirira imene mwana wabadwa timalimbikisa kuti mzimayi aziyamwisa mwaka TT. So kuyamwisa mwaka TT muja ni mbali imodzi yothandizira nkhani ya zakuleranso. So mzimayi samakhala pa chiopsezo yotenga mimba ayi. Komanso paja timati miyezi 6 yoyambirira ayi chakudya cha mwana tinkakawa m'mawere okha. So kulera wa nthawi yayitali wayambira wa zaka zitatu. Zimenezi ndi zija mzimayi amayika pa mkono. Pali wa zaka zitatu dzina lake ndi Implanon. Pali wina wa zaka 4 dzina lake ndi Levoplant. Pali wa zaka 5 dzina lake Jadeo. So pali kulera wina so wa nthawi yayitali wa mtundu wa lupu. Amene yuyu mzimayi amayikidwa mchiberekero. So alipo so mitundu ingapo, pali wina opanda michere, pali wina wa michere. Wa michere yu alipo woyambira zaka 5 komanso kufika zaka 6. Opanda michere yu alipo woyambira zaka 10 kukafika zaka 12. So kulense tanena uja ndo michere kapena timati ma hormones pa chizungu.
alipo wopanda michere ndi yemweyo wa mtundu wa lupo iyi amene wali wa nthawi yayitali kwambiri, so zaka 10 kufika zaka 12. So kulera wina amene ali wamuyaya ndi kuti timati kuseka kwa mbambo kapena kuseka kwa munthu amayi. Apa ndi kuti makhala kuti nkhani zobereka mwathana nazo. Chiwerengo chana chimene mafuna mukhale nacho chakwana ngati munthu komanso ngati banja. Ndiye mukuona kuti basi pano palibenso chifukwa chotengera njira zina zakulerazi matha kupanga chisankho chokasekesa. Ndithu. Kodi nchifukwa chani anthu mwina akuyenera adzilera? Chifukwa chake anthu chimene akuyenera kuti azilera zimathandizira kuchepesa kapena kuchita control kuchuluka kwa chitengedwe kudera kapena nziko. Komanso munthu umakhala wathanzi ngati munthu wamkazi ngati ukubereka mwapafupi thanzi lako limakhala losaoneka bwino chifukwa sukhala ndi nthawi yoti upume. So umakhalanso ndi nthawi yochita zinthu kunyumba kwanu pakhomo komanso kudera limene makhala chimozimozi nziko. So umakhala ndi nthawi yokwanira chifukwa chokuti umakhala kuti anaja wasamalira uli nthawi yochita zinthu zina. Ndimene tutayambira program yathu ya zaumoyo pano pa Wailesi komanso kanema wa Mzati pamene tikumva zambiri zokhuza kulera. Mene timayamba tifotokozera kuti kulera ndi kugwiritsa ntchito njira zosiyanasiyana zomwe azifotokoza zija kuti mbambo asapereke pakati kapena somayi asatenge mimba. Tisanayambe program ija munakambanso kuti kulera kukhozanso kutanthauza mwina kupanga chiganizo chonena kuti mwana uyu popeza ali ndi zaka ziwiri wina chaka chino tabereka mwana uyu 2026 mwana otsatira azabadwe chaka chakuti munakambanso kuti kumenekonso ndi kulera tatifotokozerani zambiri. So pamene pali matanthauza kuti kulera amathandizira kukwanisa maplani anu azauchembere wabwino. Mukhoza kukambirana ngati banja kuti kodi tikhale ndi ana angati nanga anawa kuti tizabereka pakadusa nthawi yayitali bwanji. Ndikunena kuti ngati banja chifukwa chokuti nzothekaso munthu oti nzimayi kuti sali pa banja kumapanga zisankho zimene zipayekha. So ngati lili banja nekuti mukakambirana tikhale ndi ana mwina 3 or 4 nanga ana amene wakuti tizabereka pakadusa zaka zingati. Ndiye mukaona plani yanu ija ya zauchembere ija nanga kodi ndikulera wanja amene angagwirizane ndi maplani athu ndi zolinga zathu. Ndi pamene mmapita kuchipatala mwina kukapezana mwino kapena anzathu azawo chipatala ena kukuthandizani kukunikirani. Chifukwa ndanena kuti pali kulera wa nthawi yayifupi komanso pali kulera wa nthawi yayitali. Ndiye mmaona ndi maplani anu aja kodi maplani amene wakulera angalowe pati malinga ndi spacing imene mufuna kukhala nayo ya ana anu. Chabwino. Panjira zonse zimene mwafotokoza zakulerazi zikuoneka kuti ndi njira zakulera zamakono. Sitikudziwa kuti anthu kumamidziko amazikanjira bwanji popeza kuli zikhulupiriro kuli miyambo. Anthu amazalanda mosiyanasiyana malinganso ndi madera amene anthu akukhala. N'chifukwa chake nthawi zonse anthu akabwera kuchipatala tisanambe kuwathandiza timayenera kuti tipereke maphunziro. So maphunziro amodzi mwayo amakhala amene okhuza zakulera chifukwa chokuti timazindikira kuti kumene anthu akuchokera kumakhala miyambo ina kapena zikhulupiriro zina zimene pena zimasusana ndi njira zakulera zimene timapereka kuchipatala. So anthu amalankhula zosiyanasiyana kuti mwina munthu kamatenga kulera ndiye kuti mwachisanzo ngati tsekana sunaberekepo ngati ukutenga njira zakulera zakuchipatala suzaberekanso akuseka zimenezo zimakhala kuti ndizaboza. Chifukwa chake nthawi zonse timayenera kuti tipereke uphungu kuti anthu ajamvesese asiye akapena achepese kukhulupirira zimene amakhulupirira ku nyumba kuja malinga amene amakhala. Chabwino. Nkhani zakulera zimakhala kuti zili associated ndi zinthu zosiyanasiyana zimene zimachitisa kuti ngakhale kulera alipo nkumaona unena kuti banja lina ake ana ndithu akubwera chaka ndi chaka komanso mwina tikawaona aja akuoneka kuti alibenso chisamaliro bwinobwino kufunsa kuti kodi bwanji ife malingana ndi chikhulupiriro chathu chakumpingo zimenezi mwina ndizoletsedwa ndizotani koma tikuona kuti kwambiri mafumu kuphatikizaso kwathu kuno kumulanje kwatiye Chikumbu mosogozedwa ndi senior chief Chikumbu akangalika kwambiri kugwira ntchito ndi chipatala mabungwe ngakhalenso mafumu ndi azipembezo kufuna kuthesa ntchito umene uonena kuti anthu asamakhulupirire za chipatala chifukwa cha azipembezo komanso zinthu zosiyanasiyana. Tamvaponso ena kukambonena kuti akamutenga kulera uja abereka mwana oyamba koma kupezeka kuti aberekenso mwana wachiwiri ngakhale asiya
kugwiritsa ntchito njira yakulera imene amatenga ija peza kuti pali vuto lalikulu ndithu. Enanso umanena kuti mwina asikana ali ku sukulu ku college kaya ku secondary kumene akugwiritsa ntchito njira zolera kuti azabereke amene uchayo kumaneranso kuti zizavuta sizizatheka kuti amagwiritsa ntchito njira zolera. Awa ni mafunso ochuluka kwambiri amene anthu amafunsa pa nkhani imene yakulera. Sitikudziwa kuti mungatiyankhepo motani pa mafunso awiri amenewo. Okay, pachiyambi munafotokoza kuti ena amachedwa kuti abereke. So ndimafuna ndiyankhe kuti yemwe agwiritsa ntchito kulera ndiye khaya imene afika usinkhu obereka kapena ndi kuthekera kopereka mimba. So ngati munthu uli muzaka zobereka ukugwiritsa ntchito njira zakulera, kulera samakuseka pokapo ngati unachita ntchito yosekesa ku chipatala. So pali kulera wina amangokhala kuti wamichere amachedwesa pena chonde kuti chibwerere mwa mzimayi. Tikanena chonde tikutanthauza kuti kuthekera kwa mzimayi kuti akhozanso kutenga pakati. Ndeno pamakhala kuti anthu ena sakumvesesa chifukwa ena amaganiza kuti pamene asiya kutenga njira yakulera lero ndikuti mwina mwezi wa mawa akuyembekeza kuti akhale woyembekezera. So pena amakhala kuti chifukwa ndinafotokoza njira za michere zinazi zimapaka michereja sinathemo yonse mthupi ikadagwerebe ntchito kupatula kuti njira zakulerazo wazisiya. Ndizimakufunika kuti munthu ayamvesese. Koma pena chifukwa kuti pamakhala mwina pressure kuchokera ku banja kapena mwina anthu amene tazungulidwa nawo ndeni pamene munthu umakhala ngati ukusowa mtendere. Ukusakasaka njira zina zimene zingakuthandiza kuti utenge mimba pamwe zimakhala zolakwika. Koma munthu akabwera ku chipatala tikamufotokoza kuti mukadali usinkhu obereka kulerayo akazatha mthupi mwanu ino muzatenganso mimba. So zimangotengera kuti anthu achilandira bwanji. Alipo ena abwera ku chipatala kuja ino nomwe kumauza kuti ineto akazi anga siningalole kuti azilira. Ino nomwe ndithu aku chipatala. Achipatala? Apopo ya ine sinimafuna zimenezo ndimagwiritsa ntchito njira zachilengedwe siningalole iya kuti apopo azigwiritsa ntchito njira zolera. Apopo nkuvuta kuwayankhulira anthu ena chifukwa ndikuti anthu amene ngati amatero andizikufukwa zawo zimene amapangira zimenezozo. Koma anthu sitingalimbikitse kuti azitewe. Kulera ndo abwino ndithu. Kulera ndo abwino. Chifukwa ngati sitigwiritsa ntchito kulera ndi zimene mafotokoza kuti chaka chino mwana chaka chinacho mwana. So thanzira anthu, thanzira munthu kapena thanzira mzimayi pakhomo simmapuma. Chaka chino kusamalira mwana chaka chinacho mwana zochitira zano pakhomo makanika kupanga chitukuko chano ngati pakhomo komanso kudera lanu chimodzimodzi ku dziko. So kulera yo ndi wabwino chifukwa kuti amatipasa nthawi ndithu kuti tikhoza kukhala ndi analiti. Chabwino tikupitirira ndi program yathu ya zaumoyo pano pa YDC komanso kanema yanzati pamene tikumva zambiri zokhuza nkhani yakulera. Ni mavuto ati amene angakhalepo ngati anthu mwina asatsatira moyenera ndondomeko zakulera. Mavuto amene angakhalepo kwambiri ndiye kuti ngati sakusatira ndondomeko zakulera akhoza kumatenga kulera uja kupezeranso kuti mzimayi mwina watenga mimba chifukwa chokuti sakusatira ndondomeko za kuchipatala. Chifukwa mwachisanzo mzimayi oti samalera kapena samalera chifukwa chokuti mwina mamuna anachoka kapena anali woyembekezera wachira ndi afuna ayambirenso. Mauphungu amene amalandira ndi munthu amene akulera kale ndi kale amakhala osiyana. So ngati sakusatira uphungu umenewu zimapezeka kuti ena atenga nazo mimba. Zimachitika kuti pena munthu ukupita ukatenga njira zakulera kwa mwina chiopsezo chitachitika kale choti ukhoza kutenga pakati. N'chifukwa chake ena amanena kuti ndatenga mimba ndili pa njira yakulera. Kuti tifufuze bwinobwino nthawi zambiri zimachitika kuti mwina munthu chapena amapita kulera anali atatenga kale mimba koma kuthekera kuti adziwe kuti ndiwo mimba samadziwa. Komanso ndikufotokoza pomwe kuti ena amaganiza kuti pakachitika chiopsezo choti mwina agona ndi mamuna oti nthawi imene sakulera amathamangana kuchipatala masiku osatirawo. Koma masoka samamasuka kuti ngakhale ndabwera kuzatenga njira zakulera zinazi masiku awiri apitawa zachitika motere samamasukayi. Koma kuti amasuke athandizidwanso moyenera chifukwa pali kulera wina wati mali emergency owapa ngozi ndikuti munthu amene akhoza kuthandizidwa kuzera mnjira yakulera ameneyo komanso apasidwa njira yakulera amene akufuna ya nthawi yayitali. Koma ngati samasuka mzimayi nkovuta ngati achipata kuti tikadziwe kuti zimene zachitika masiku enawo ndikuti tingomuthandiza zimene wabwererazo ndi pamene miyezi ingabwere kusogoloyo ndiyoyembekezera komatu ndinapita kuchipatala khani zambiri zimakhala ngati zimene zizi. Chabwino apopo mmene afotokozera ndithu zimachitika tamvapo kuti komatu ine ndimalera ndezakhala bwanji akuti nthawi zambiri timapita kuchipatala kuja andikufuna depo mwina dzulo kayapena dzana
takhala ni mamuna kenako basi tikuzazikayikira kuti komatu apa pandithoka pa chiopsezo kenako mawa pamene tupita ku chipatala ndimafuna nditenge njira yakulera ndakukupasani kaya ndi Jackson kaya ndi mapilisiyo zinthu zochitika zachitika kale kenako pamapito pake nkomazati mwana wangu uzitu uyu komatu ine ndinalandira Jackson komatu ine ndinayikisa lupu komatu ine ndinapanga mwakuti zinthuzo mimba tani yabwera kale ndakulangizo nena kuti tikamapita ku chipatala tizimasuka bwinobwino kunena kuti ineyo ndakhala kale pamodzi ndi abambo ndakhala kale pamodzi ndi nyamata kaya boyfriend wanga ndauti chipatala kuchakhoza kutithandiza malingana ndi mmene akudziwira afotokoza njira ina yakulera yapangozi ma emergency contraceptives amene angatithandize kuti tisatenge mimba ngakhale tagona kale ndi mamuna nde mmene tikupitirira ndi program yathu pa nkhani yomwe yakulera pala asikana ena okuti ali kale ndi michitidwe yonena kuti akugonana ndi anyamata ndi akumvera program iyi akufuna kuti nanenso tuzitha kunditani kundionekera ine ndifuna nditamaliza school komano mchitidwe ogona nawo achinyamata anatani anayamba kale ndekolera tikukudziwa lena kuti tikangofika ku chipatala cha Mlanje Mission kuja timafikira kumene kuja azimayi yoyembekezera azimayi asikero nde wachinyamata anomwina kukhoza kukhala kumvuta kuuma kuti afike kumene kuchako sitikudziwa kuti kunkhani ya nyamata pa nkhani yoti asipanga access ma family planning methods mona waganizirapo motani ife ya chipatala cha Mlanje Mission anyaji nyamata tinawaganizira bwino kwambiri ndipo ambiri amayemekera so TND center kumene achinyamata amakwanisa kupeza kuzithandizo zosiyanasiyana chimodzi mwa icho njira zakulerazi koma zithandizo zina zimene amazipezako ngati kukayitsa magazi kapena kulandira uphungu kukhuza magazi za HIV zakulerazi komanso chimodzimodzi cancer kumachibekero komanso masewera osiyanasiyana so achinyamata amatha kubwera muja ngati akusewera ngati mosewera muja kubwera kukathandizika kulandira chithandizo cha zakulerazi so kumbali ya achinyamata tinaganizira kwambiri TND center ndithu siliso mkati mwa chipatala ayi kunja kwa chipatala nzoti palibe amene angaone achinyamatawa pamene akupita kumene kusalowa so mkati chifukwa tinazindikira kuti achinyamata ambiri masiku ano mauthenga akulera akwamva kwa chimakhala ngati chipinjo chokuti akakhale pale gulu limodzi ndi azimayi amakhala kunong'ona kodi iwe ukuzatani kuno ukuzata popeza usuli pabanja chifukwa chokuti ambiri timaganiza kuti kulera ndiko anthu okhala amene ali pabanja koma si chonchoyi khala ndoti ngati munthu afika usinkhu obereka koma ntchito yogonana akuchita ali pa chiopsezo yotenga mimba koma tipange bwanji kuti mimba asatenge imene sanakonzekere ali apitize maphunziro ake nchifukwa yake TND center kumene kwamabwerako ndithu amathandizidwa amene angafunire chabwino ndiye kuti njira iliyonse yomwe angafune alandira simunena kuti ali upundu wokalandirira ku chipatala chachikuluko ayi pamene popo zimangotengera kuti kodi tilipo motani pa ground pene chifukwa pali njira zina za chipatala zolerazi timayeneka kuti pomuthandiza mzimayi kapena mtsikana tigwirisonso ntchito zinthu zina lezi kakhala kuti zinthu zimene zizo kumene kulibe ku center kwathuko timayeneka kuti tikazitenge kumene ziliko kuti timuthandize mtsikanayo kapena makamaka mtsikanayo komwe konkuno ku center asatuluke ndithu kumbukirani kuti programu iyi kutipatsira ndi achipatala cha Mlanje Mission amene ndithu akangalika kwambiri pa nkhani zosiyanasiyana kuphatikizapo nkhani za kulera nchifukwa chani ngati chipatala mwaona kuti tatiyeni tifalitse mauthenga okhuza kulerawa kwambiri kuphatikizapo super wireless mwadabwapo chani kwachitika chani kumene sodabwazo ndi zilipo kopatula kuti timaphunzitsa anthu akabwera ku chipatala kunja komabe timaona anthu amene akubwera kuziyamba scale ambiri amakhala ndi achichepere sanafike zaka 18 zaka 15 zaka 14 zaka 16 achisikana ambiri umaona kuperekezedwa ndi mamuna wake ati wa zaka 17 tsikana wa zaka 16 kabanja so timaona kuti uthenga wokulerawo I think ukuperewerabe nchifukwa kuti uthenga utikuyenera tiufalisebe tigonjese zikhulupiriro zina zimene zili mmakomomo komanso pazikhulupiriro paliso kuonjezera kwina kwa mipingo komanso makolo nchifukwa tiona kuti uthenga wokulerawo tikuyenera tiufalise pakati utafikira ndithu anthu ambiri mu catchment area imene ife timagwirako ntchito chifukwa zimenezi timaziona so anthu azimayi akabwera ku scale kuziyamba scale ndithu achinyamata kuti asira school ku primary sanafike so ku secondary koma atenga pakati ati ayamba banja
achichepere. So mmene timaona kuti nkhani zakulerazi sitikuyeneka kuti tibwerere mbuyo, tikuyeneka kuti tichilimike ndithu. Okay, mwachidule kwadzadza mimba kumeneko kuchipatala? Mimba ndithu za atsikana kuti akuyeneka kuti nthawi imeneyo akhale akuchilimika maphunziro, koma ndithu ayamba mabanja. Akubwera ndithu kumeneko mutiti azimuna tawo tachicheperenso. Nanga azimayi ife simumadaba kuti watu alecho 2023 analipo pa 2024 lonso abweranso? Sitimadabwa nanu kwambiri, nanga timati muli pabanja mwina ndi plan yanu imene munapanga kuti muna tizibereka pakudusa zaka ziwiri kapena zitatu. Timangokufunsani mwina mafuna mutakhala ndi ana ngati banja ndiye ana akadzakwana kodi kwina kumuzatani. Timatha pena timatha kumuona mzimayi kuti mzimayi mimba ali akubwera nayo iyi mwina namba 5 or 6. Timangowafunsa kuti munamba makayamba napo ngati banja nkhani yosekesa. Ndiye akana kuti asinakambirani takakambira ndi abambo sizokakamizayi chifukwa akhoza kuona kuti anawo ndizakonesa kuwasamala nzabwinobwino, koma timangowakunikira pena timaona sothazira mzimayi kuona zakazi mukuberekabe ngati simunakambira ndi abambo takakambirani nkhani zosekesazi kena kumakakambira zabwera muzaluze chiganizo chanu chabwino. Iyayi ndiye kupatula mauthenga amene mukufalisa ngati pawailesi, china ndi chani chomwe mukupanga kufuna kuchepesa mimba za atsikana achichepere ngakhalenso kupereka mauthenga okhuza kulera m'mabajamu? Zilipo zingapo zimene timachita kupatula kuti anthu akabwera kuchipatala timaphunzitsa. Timatengapo mwayi nthawi imene kuli zinamwali, mukuziwa kumulanje kuno nkhani ya zinamwali. So timafika kumene kukuchitika zinamwali kuja ngati kwapita kwa alowa ndi atsikana ndi kuti kupita anzathu achisikana azachipatala akapasa uphungu kumene kuja. Kukasusa zikhulupiriro zina zimene zimakhalapo zakalekale kuti ukatuluka chinamwali mukachite izi zimene zimakolezera mimba zosakonzekera komanso kuonjezerapo mwina matenda. So anzathu aja kuchinamwali konkuja anthu asanatuluke amakauza mauphungu. Alowa ndi anyamata ndikuti timapita kumakauza kuti zoti mukatuluka chinamwali mukayesezi mukapangezi timauza konkuja komanso chimozimozi kuwathandizira mmene angagwirisire ntchito njiro zina zolera ngati makondomu. Kupatula zimene zozo timayendanso mamizi kukakumana ndi achinyamata. Uthenga umapita kwa mfumu tifuna achinyamata tikumanawo padera lakuti ndi akuti akabwera nkhani zina zokambirana zimakhala zimenezi zichofuna kuti chepese mimba za zimene zibwera pakati pa atsikana zosakonzekera. Chabwino apapa ndetu kupita ku mapetopeto kwa program yathu. Sitikudziwa kuti muthu akhala ndi zikuti zitatu zofuna kuonjezera pa zolinga zenizeni zomwe muli nazo pa nkhani imeneyi ya family planning ngati chipatala. Cholinga chathu nchofuna kuti dera lathu limene catchment area titafikira mwina chiwerengero cha anthu ambiri kuti anthu azipanga zisankho zoyenera pa moyo wawo zokhuza kulera. Sitimafuna kuti kusogoloko kuzakhale chifukwa munthu akabwera kuyembekeza akakhala kuyamba scale oyembekeza timafunsa mimba yokonzekera, mimba kodi munachita kupanga plan. So ambiri amana siyokonzekera inakubwera mangozi. Tifuna chonse zimene zozo munthu akabwera kuti watenga mimba azina kuti ndinachita kukonzekera chifukwa chinthu choti chabwera kuti mwachikonzekera chimabweresanso chisangalo pa moyo wanu. Kusiyana ndi chinthu chimene changobwera simunakonzekere kuchita ndera kwache kumakhala kuvuta, kumakhala kunyinyirika mmanguti nanga ndichicho sabwanyi kungovomereza. So tikufuna kuti tifalise mauthengawa afike madera onse komanso kulerayo solipirisa. Chifukwa ena mwina akhoza madaka kuti ndeti kapita solipisa ndiwaolere ndithu kulera yense amene mungafune, kaya mufuna muyikise chapankono kaya mufuna muyikise njira ya lupu ndiwaolere. Komanso timalimbikitsa kuti ndi matupi awawa anapangidwa mosiyanasiyana. Mukhoza kutenga njira iyi yakulera chimozimozi enawa mupezeka kuti enawa akuma ndi mavuto chifukwa kuti atenga njira imene yakulera. So timalimbikitsa kuti ngati mwatenga muli pa njira yakulera ya chipatala pali mavuto ena amene mukumana nawo khoza muganiza kuti akubwera chifukwa cha njira muli nayo mukhale maso kubwera kuchipatala nthawi ina iliyonse. Izi tikukamba chifukwa chokuti makomomo makhala zoyankhula zambiri. So munthu umakhala kuti pena ukumana ndi mavuto ena akhuza kulera ukuchedwa kumafotokozera anzako m'mamizi muja pomwe ukafotokozera siyaza chipatala alibe upangiro woyenerera kuthandizira pa mavuto amene ukumana nawo. Umayeneka ubwere kuchipatala ufotokoze tikwanise kusiyanisa kuti kodi vuto ukumana nalo ndikubwera chifukwa cha kulera kapena mavuto ena za uchembere. Tikaona kuti zikhuza ndi kulera nanga tikuthandiza modani.
kuti tiwenda kupasa chithandizo kuti mavuto asiye kapena tikusinthe njira. So timalimbikitsa zimenezo kuti pamene mukumana mavuto muli pa njira yakulera mukhale maso kubwera kuchipatala nthawi iliyonse muzathandizidwa. Ndithu. Chabwino ndakondwatu kuti munali pamenepo kumvetsera mwachidwi programu yathu imeneyi ya zaumoyo pamene timakamba nkhani zokhuza kulera. Atiuza ubwino wa kulerako ndi chani, nanga kulera ameneyo tingakampeze kuti, kulera ameneyo alipo mitundu ingati. Zonsezo ndithu atifotokozera bwino lino. Apanso ndi pantsiriziro penipeni pa programu yathu ya lero ya zaumoyo. Ineyo dzina langa ndi Rachel Joshua amene ndinali mulutso wanu, ndipo alendo wathu dzina lija Mike Magona. Mudzakhalepo mpo sabata yamawa pamene tizabwerenso ndi ina programu ya zaumoyo. Tithokoze kwambiri Andrew Mandala amene watikonzera programu imeneyi, koposaposa anzathu achipatala cha Mlanje Mission amene aonesesa kuti zonse zitheke. Tibwere pano tikambe nkhani zakulera. Mwakoma nonse.